Vanda. Resi polaisi haholo ra tsoa dihlo di ada o tsoa o sasa. Re tlameha ho lo bona majara. Zelukwa. Se gata tse more. Mona o na le dikitiri. Ndo tse tlwaetsong tsetla matshwafo ka ntho tse thata. Se gata tse more naka. Khidi. Bo bo halele ka nnete bona bana beso. Fela ka re ga qetela ho lwa meqopotsing. Motlang ka nsitulo sa borena mme rona re ba matona hao. Re tla be re nwella maranti fela mola. Banna go na le tabe ke batlang go tlo e tshotlha mona banna ntate o sa laetse gore nna mmogo le mogapi go ya kwana ga ntate mogolo majara tseo go di elang tsona ka nnete ga ke tsebe fela banna ke utlwa tswalela ka lesano dumeletse o ya le mogapi mogae ke ya le mogapi mosedi ke a gola morena wa batla gore le lo ba leitlho la ya bohlokong bona ba morena majara fela banna ya ha mahlatsi di ya ka bohlala ke nnete tsa thago ka mothe lokwa wa bitsa ke se mofuthe o santsane re ke a bitswa ha o bone re na ke a o nepa ka mo nka utlwa ka motla ka ba ka mogitla mafetshwane ka ba ka ya lokwa mo hle ka mo jack go rola khutsana ona no boetse o le mang wena lokwano ka mo nepa utlwa tsikitsiki ya motho le banna ka ba ka utlwa ari banna tsebanyane ke mamona ga lona le mo o ke mmontsha ona mo ke tswang teng re di tshwaswata jwa mphenyana o kae hlonno di nke ke tsena nka ba pala monna a ke ba di ko jwana nna ke nko ya ga matetse mphenyana hlonno di nke ke tsa bareng ke tla le bontsha ke tla bontsha mo se sebenyewe ka ba ya wane wena wa poto e sengwe nka sapola go di ba ka mo nka le gutla nka wa bitso nka tekela push mo tlise ka mo ya utlwa se go pomme molala he jwa wa bona ko re mafafa ke tseke fela ke ya mateke kwa o tswa ithutela kae morabarabo ntse o bapala ma nna ke mafafa go utlwetsa a ke tla mogabagabeng mona ke tlile o majana nkise wena tlo a tlenne re tlo a tle re hai banna ke tla le bona hela ngwana natuwe nna ka ba mma o dira ko teng dumela hlemanyeo helang ha ka tla tlo bapala lapeng lena la heno ke ntse ko tshepile ke re modumedi a thosona le magwemi be tshwanang la mmao helang ke mekgwa efe jole o buang ka yona efe ya boshodu o nana gore ga ba o bona o tsamaya le mmatsala o ka nkgo ya ka kantle ka mo nkgo wa mmakatsa ka nnete ke ne ke nagane gore re tla ba lapa le le leng fela ke mona ka jone wa ntshupa-tshupa ebile o mpitsa leshodu hela ngwana natuwe o ntšhebisise nna ga ke nana ka o bapala ko o jwetse ke a gotla ke tlatla ko nkao ha ebe o hlokahala o lokile morena o tla bua lentswe le leng fela re tla phetha ka mo batlang ka teng morena nna ka kana morena ke re sa ka setopo se tla fumana se rapaletse pela sa hao ba se tlaba ka ikile mehlehlo banna mantswe a lona a tiisa monna mokolla le buile jalo ka banna le mantša banna bo mahlabe tse ke bokamoso ba rona banna morena nna ke tla fumanwa lehlakoreng la go ka dinako tsohle banna le se nanetse go le hakaka la monna moleko go se o kae naga ena re tla e buisa ena
Tu he. Tu. Banna re ka ikela. Chava se setle sa morena Matiti. Re buetse re kopane khotla mona. O tla tshotla tsa motse ona. Ho wena tla. Weso. Morena Matiti le lekgotla. Ka jeno lena he nyewe e pakeng tsa sekgoto le phepeng. O le taba tsa o he sekgoto monna. Lekgotla le hlomphehileng la morena Matiti. Nna ke na le mosadi ye motle ya mahlo e kang a namane. Butso khotla. Tswella. Ke monyetse ka kgomo tse robong tseso. Hela banna sekgoto. Monna ska tla re tena ka mosadi ena wa hao mona. A go bua taba tsa o ruta. Tshwarelo morenaka. Le ha re ratana ka lerato le makatsang tjena, ha rena bana. Jwale ebe ke tshaba taba ya hore mohlomong lerato lena le ka fela matla, mme a tswa a ntlohela. Ai manna a tshi. Bona sekgono. Hantle o batla lekgotla le wetsetseng. Hona taba ena hao e amana ka le lekgotla le. Ke isitse mosadi wa ka kalafong ha phephehi. Ra ba ra dumellana ka hore ke lefe tefo ya kgomo tse 4. Phepeng a nkopa hore ke lefe kgomo tse 2. Tse ding ke tlatla ke di lefa ka morao ha mofumadi wa ka a sa fumane thata. Jwale he morenaka, e se e le dilemo tse 2 mofumahadi wa ka a so fumane ngwana. Le nna nka di ha ke ya ho phepeng ke batla dikgomo tsa ka. O njwetsa hore o di jele. Le nna nka di ja mo. Le nna nka di. Butso khotla. Phepeng ha re utlwa hore na wena o reng he monna. Morena le lekgotla le khabane mabewana matle. Tsena tse monneno a di buang ke nnete. O ye a tlo ho nna tlisitse mofumahadi wa hae kalafong mabapi le thari. Ha ka re nna Phepeng ke mo etsetse bana. Ho tla le morumo. A re feng Phepeng sebaka a qetelle. Phepeng o ka tswela pele. Jwale ho ye ho etsahale hore e re ha ke sheba ditaola tsa ka dimpolelle hore e ka kgona ke ba sebetse bobedi ba bona. Ya ba yena eno moreso sekgoto wa hana hore tjhe yena o santsane a le matla. Ka bona ka ditlahlafatsa ha ke ditlatla tsa mpolella hore sekgoto kena ya fokolang ha ile mofumahadi wa hae o santsane a le matla. Ke fella ha ka lo ba hina. Morena le lekgotla le kgabane. Ke ema mona ke le paki ya Phepeng. Sekgoto ile a lahlehelwa ke mofumahadi wa hae wa pele ka lebaka la ho hloleha. Kae mofumahadi ona wa hae o ile a fumana lenyalo. Mme ha ke bua le lona tjena, mofumahadi ona o na le bana ba 5. Mme ke bua tjena hobane mosadi ona
o nyetswe ke nna khutso sekgotho monna o ntse o mametse bopaki bo malefetsane a ntsa nena ka bona mo na o bua nnete kapa leshano o bua nnete morenaka tšhaba se setle sa morena Matete jwale ke motsotso le gona nako e fihlile selepe se a rema ke neletsa go morena Matete kgabane ka o tsetla tšhaba saka tšhaba sa ntate ke utlwa ke teneya maikutlo a ka a duleya gore ke le tshetete lotlhe mona ka koditshana kapa ebe tšhabeng se sa ka maele ya fedile na ebe ke yona taba e re ka e dulelang mo ebe le tlo tla kgalanya nako ka yona banna le entse jwang mpoleleng sekgotho monna morenaka ke ona manyana a ba tlisitseng mo o mmame kutlwa monna pele o ka tlamola o no batla boeletsi jwale mamela he ke batla nku mona e re seo ba tsatsi lena pholo tseka tse pedi di lebe go monnane Pepe banna ke sa boetse ka lemosa ga le tloa mo le lebe masimong mesebetsing re tshwanetse e be re a etsa pelo e nngwe re ke re go rona ga re yeng gona jwang ga re yeng banna kganna fatshe monna gampone gwane wena ke sekoloseditse ntate ka tla phomola ke a leboga mme e tsekelelo yona ka jimjena e farsitse ka kang ka phomola e sa le gona jwale molate ke eng tate ke dula ke tibise maikutlo ka taba tsa lapa laka gagolegolo direko ntate ka nnete le wena o ipolaisa pelo ka mosadi wa gago direko ke eng o sa etse kato ka pele ntate e tse o phela ke teng nna ke tlo tlhokomela bomme qeto yona ke nkile ke mpa ke tenwa ke batho ba re motho wa romme e be ba iketsetsa boithatelo o ka mafafa gana jwale o no mo romme ka ntate gona ka dife go ra ngwana majara kwana majara ntate majara o tlo o etsetsana o ntse o tsile fela o ya kwana empa e le wena morene mogolo batho bona ba tlo o tubisa thankga fela bana bomme morena e mogolo le ena o tsebe gore o tlameile gore a naeletswe e tswe direko e ntse le mosadi yaka direko ke mosadi ya gago ke ka gona o mamela manyala ntse a etsa motseng mo mosadi tloe na o batla bapalela moo kgwele ge ka mantswe a seka matšeng o itlhokomela monna tshwarelo mokwena kgwele tshwarelo hlontate ko foseditse etsa jalo phethisa motlo bongwe le kwane mo go teng ka mo butle koko e be o motho lapeng monana pepe monyetla kwa gona phethisa hela dumelang bontate mofumadi mo
nna nka le thusa ebe mofumahadi direko teng na hayo o ile ga mme mosele fela le ka moemele wa gutla gona tše atšhe mme se tshwenyeng se re tla pota le ka teng pepe ga re ye monna helang ke re go wena he nnake go setse gannyane fela o tloela o tšhesa kwa ke dipitsa tse nna be bolela jwang mme ga ke utlwisise le gona ke mosadi ke tlamehile gore ke tšheswe ke dipitsa ke nna ya tsebang gantle gore mosadi jwale o bolela jwang mme ke bolela gore ga o finyana tjena o tla bo le mofumagadi ngwanaka o ntse o supa fela o ntse gore ašheme ga o na ba bonolo gore mogapeng ke setulo sa borena gobaneng nna mosele ke le teng ke a bona ga o ntsebe gantle ngwanaka wa mpapalela nna ke re go wena o tlo ba mofumagadi mone ašheme ga re ditlogele tseo nna e beng ka o qhwatsetsa motogo le ga fela o sena lebese atšhe o sena lebese atšhe ke a leboa ka nnete jwale re tla fumana kae lebese ga le mo badisa ba sa ditlhisa ka lapeng ka ga morena matete nna e be go a kenwa ga o gata a mosele mosadi ka o dumedisa gantle ga kana fela wena wa kgetha go ntumedisa tse molato keng helang dumela he mannyo le wena ga ba ya jewa o tlile ka dife helang bona o gotolela matlho ke re bua taba tsa gago mosadi kapa o se o tshwareile na butletlhe mosele mosele butle ke tlo botsa fela ka lebese na be bashanyana se ba gotile jwa nkutlwisa motlholo ga morena matete mo he ke mokgwadintša wa e tseba nyalasi ngwanaka nyalasi ya sa tsebeng lebese o tlo tlampotsa mabese ka ga ntlo aka matete o thusitse o ntsha bofutsaneng ba henomane wa o apesa wa o jesa wona o nonne mo kana o tlo tlatelela ga ka mo he ngwaneso se ka tsofalela odimo aka ga ke lwanetlhe mosadi o ngwetse ya ga ko nyetse ka kgomo tsaka o fielo laka mme a kotso ya gago tswa le jwale tswala haye o na mollo yenwa e ke mo boleletse ka jelo ka nnete mme nna ke nagana rompeo yo go ntate a o phetlhele sefuba sa gae go fela go e na le gore o bontse kgotsong bontate marenaka go na le gore o bontse o fela tjena moya wa ga o dula o tlhorile nako tsotlhe ke nnete ngwanaka fela go na le go gongwe go o sa go utlwisising e be ke eng jale ke sa e utlwisiseng mme na wa tseba gore go robala ko feto ntate wa matete ga sa batla le gompona mme e be o ne o se o kile wa buisana le ntate ka go fetoga go ga gae ka magetlo ngwetse yaka a iphapanya jalo ka beng ba difariki man re lokela gore re lomaganye meno re tle re itukiseng ke a utlwa jwang ke ne ke batla lentswe la tiisetso le tswa molomong wa gago morena magaa monnagane ke lentswe le feng la tiisetso le o le batlang ya gore mofutso wa rona ke ka tswela boyeng jalo ka wantša monnagang a ko itlhalose gantle toba taba ya gago monna ke bua tjena gobane ke bona ka sefate se tla qhoma pakeng tsa rona le bobulane mmathe phororo tsa madi ke ka hoo he banna a re bue ka ntwa mona re mpa fela re tlameya gore re be le leano la gore ga o ke wa etsagala gore mokoto bulane be morena re tlo etsa jwang mo ke nnete morena gona ga e ba morena majara a ke keng a phethisa taelo ya morena matete re tla etsa jwang tšhe ga o ka mo ntate molomajara a ka nyedisang ditaelo tsa ntate ka teng ke mpa ke batla gore re be le bonnete fela ntse leng kutlwa bana ga o be jalo morenaka
kotsi ka tlong ga mogana matete dumela ntate Mafafo o tswa kae ka nako e se ka mpotsa potso tse ngata ke se ke gutla kwana ga mogana majara ka thomo tse mmatla gampe o no rongwe ke mang gona ka difeng e ka ba mang ga e se matete o kompitsetse bulane moo le matsae helang go banang ga o sa ikele ke tsaba o ikisa gobane ga ke batle le gore ba ele le gore ke se ke gutla kwana ga majara kwana potlakatlhe mofumaši go lokile empe ba bobitsetsa taba sa nnete potlaka nna ke a tsamaya kafe bo Mafafa ke eng jwale ga ke tsebe ke tshoswa ke sa qetang go etsagala ka ntle kama ke ga ke tsebe mogana aka fela ke bane monna a potela ka ntle anyane le ke setswa ke dinyalatse ka nnete o batla motho go tsebama fela ke bona o ka o setse nna morago mogana aka bo ngwanaka ke bona ka motho ane o setse nna morago basadi ga re keneng ka tlong ke ya lekoo